Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan tudkhilunal jannata daral amin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamun nabiyyin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihil abrarit thayyibin at-tahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Seu-usai geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala nyang tabaringi deungon seulawat keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terusnya keupada para al dan sahabat beliau sekalian. Nyang kami hormati Teungku Keuchik, Imum Meunasah, serta seluruh perangkat desa. Yang kami hormati guru-guru kami, kaum ma nyang tuha, kaum ma nyang mubahgia, pengunjung dakwah sekalian yang kamoe cintai, mudah-mudahan dicintai juga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ucapan teurimong geunaséh kamoe, kamoe aturkan keupada panitia peulaksana dakwah nyang ka geupeucayai kamoe untuk geuyue isikan acara nyang beujudul kata-kata sambutan. Maka dalam hal nyan, ulôn tuan lakée bak droeneuh bacut watée untuk lôn sampaikan sipatah dua nyang beurupa kata-kata sambutan. Nyang awal daripada kata-kata sambutan, terutama sekali kamoe ateueh nama Teungku Keuchik, Imum Meunasah, seluruh peurangkab desa, dan seluruh lapisan masyarakat Tungkop Cut mengucapkan kru seumangat dan teurimong geunaséh nyang tak teuhingga kamoe aturkan keupada seluruh ureuëng tuha, kaum ayah, kaum mak, khusus jih ureuëng desa Tungkop Cut, dan juga muda-mudi nyang na di dalam gampông Tungkop Cut. Nan-nan di Tungkop Cut mak, gampông ubeuet, tapi buet raya panyang. Konon, sampai-sampai deungon beureukat keusatuan dan persatuan ureuëng tuha, aneuëk muda, dan para mudi, bak malam nyoe nyang acara inti memang ceuramah agama, tapi ka seumpat geuundang dan ka geuhadirkan. Kalaupun memang personil ureuëng nyan padit-padit krek, tapi deungon beureukat keusatuan dan persatuan, ka ék geuhôi syedara geutanyoe Abang Beureugai. Ka adoh lom. Oh, ka geujak Teungku Beureugai. Maka dalam hal nyan, teungku-teungku sekalian, acara geutanyoe dakwah, misi dan visi daripada dakwah, mengajak umat untuk taat kepada Allah, oleh nyan tham umat bék maksiat keu Allah. Nyan ban. Maka neujak keunoe neuniet jak ibadat, neujak peubuet taat, bék neujak peubuet taeut. Nyang kamoe keuamanan malam nyoe Hai meujaga ureuëng lagée ié raya, lagée ié tsunami. Óh lheueh nyan lokasi, meu'ah cakap, toe ngon binéh uteuen. Jadi, oleh ureuëng droeneuh, terutama nyang muda-mudi, bék neucok keuseumpatan dalam keusempitan. Gadôh i teungku inoe, teungku dakwah kab-kab miet ateueh podium, iron gadôh mak-mak miet na lam uteuen. Nyoe lôn teukan sangat, ya, terutama kepada tokoh-tokoh masyarakat Teungku Cut, óh lheueh nyan pemuda-pemuda Teungku Cut. Nah, iron pih bék gabuek keudroe neuh. Lala ruweueng neusaweue lé binéh uteuen nyan, peue na. Ha, na meurumpok awak ék tangieng teudong. Ha. Neukontrol. Kemudian, teungku-teungku sekalian, kamoe hana membayangkan bahwa pengunjung nyoe lagée nyoe ramé malam nyoe. Maka di ateueh keukurangan kamoe sebagai panitia peulaksana, nyoe kamoe lakée meu'ah beurayeuk that-that, baik mengenai teumpat nyang mungkin, ya, hana seimbang, meunan cit dalam hal-hal peulaén, nyoe kamoe lakée meu'ah. Dan beuneuteupeue lé droeneuh lom, memang kamoe ureuëng Teungku Cut nyoe dit meu, tapi bék cit neupike lé droeneuh bak buet nyoe buet cilée-cilée. Kareuna buet nyang kamoe peubuet nyoe resmi, ka lheueh na keuizinan mulai dari keuchik, mukim, óh lheueh nyan camat di keucamatan ataupun seluruh muspika keucamatan, bahkan ka lheueh na keuizinan dari Polres di Sigli. Jadi, buet geutanyoe buet nyang terkoordinir dan peunoh deungon tanggong jawab. Maka, bék na ureuëng nyang cok keuseumpatan lam keusempitan bak malam nyoe. Ya, ban. Ka muphom, ya? Mungkin leubeh kureueng, kureueng leubeh ulôn tuan lakée meu'ah ateueh nama ureuëng tuha gampông Teungku Cut, meuwakili daripada ulôn tuan, ulôn tuan harab ka troh neujak keunoe neurasa neujaga keuamanan droeneuh maséng-maséng, óh lheueh dakwah eunteuk barô sama-sama tawoe. Sebagaimana neujak meunoe lam keuadaan aman dan nyaman, meunan cit troh keunoe kamoe harab beuaman dan beunyaman, beuseulamat watée neuwoe. Ya, neuwoe, neuwoe rumoh droen, bék neuwoe rumoh gob. Kureueng leubeh, leubeh kureueng, lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.